Come here. Wetin be your own? Wetin? Look at my, off that machine. Wetin be your own sef? Wetin? Wetin? You no get elder for your house. You no get elder. Na here you suppose dey urinate. You go dey speed. No dey disturb me for road o. You go dey speed farm dey pass me. You no get elder for your house. Thunder punish you. I say you should come back here. Come back. Come back here. You no get elder. Wetin be your own? You no get elder. I will show you. I will show you. You this young boy. I will show you. Since I dey fear you. I will show you. You this young boy. You don't have respect. Come on. Please, Father, bless me this year. Father, I just come to you. Father, Guy, take am easy na, no dey make noise here. Eh? No dey make noise. Ah, ah, me again? Why dey you dey na? I no dey like this thing o. I pay this contract. God, abeg. I pay this contract. I pay this contract. Ah, guy, wait na. Ah, why you dey follow me up and down? Help me pay o. Help me pay o. Which one be my help you pay? I no dey like this thing. Dey from there dey follow me come here. Which one be my help you pay? Help me pay o. You come here, I come here. Help me na. I get wetin I dey hang for. No dey disturb me. Dey your own na. I no dey like this thing o. No dey make noise here. I no dey like this thing. Dey your own na. Allow me na. Allow me to concentrate, guy. I pay this contract. Which one be this one na? Guy, why you dey make noise? Na you say na man to una come. See, if I miss this contract because of una, we go get problem here. We go get serious problem here. I don talk am, we go get problem for here. Guy, dey your own na. Dey your own na. Wetin this one dey do na? Make una help me pray o, make una help me pray. My manhood o, e don lost. See, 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 this mountain no be for people wey their manhood lost. Go another mountain. Na people wey get serious problem dey come this mountain. No dey here dey disturb us. Go another mountain. I don talk am. Wait o. Eh? Wait, na because say your manhood run, now you come here, come dey disturb me, come dey disturb my prayer. Abeg shift, make I concentrate. Eh? You get wetin carry me come here? Abeg shift, go the other side. See your head. Why you no go lost your manhood wey dey do bad bad things? Eh? Abeg go. Oh, help me pray o, help me pray o. Abeg, abeg help me. Come I pray for you. Me wey never pray for myself finish, na go come pray for you. Abeg go the other side na. Ah. See, you a disgrace to manhood. Abeg no vex, make we continue. Please, give me my man. You see wetin you cause now? I don forget my prayer point because of guy. God abeg no vex. We hope you enjoyed the video. Let us know in the comments. And if you like Royal Castle videos, then please click the subscribe button and turn on notifications so that you'll be the first to know when a new video arrives. Thanks for watching, and we'll see you next time. Bye.